Ränne on tänapäeva maailmas niivõrd oluline teema, et mõnikord öeldakse lausa, et me elame rändeajastul. Aga kuidas siis on? Kas käes on rändeajastu? Nii nagu päris paljud looma- ja linnuliigid, on inimenegi suure osa oma ajaloost olnud liikuv. Paiksemaks jäime me alles viimastel aastatuhandetel, kui kiirelt hakkas arenema põllumajandus ning tekkisid linnad. Aastal 2020 hinnati rahvusvaheliste rändajate arvu 280 miljoni kanti, mis moodustab maailma kogu elanikkonnast vähem kui 4%. Ja kuigi rändemahud on viimase 30 aastaga peaaegu et kahekordistunud, on kasvanud ka maailma rahvaarv. Nii et maailma rändajate osakaal on tõusnud vähem kui protsendi. Ehk ulatuslikumgi oli ränne hoopis 19. sajandi teisel poolel. Toonased rändemahud küündisid teadaolevalt ligi 150 miljonini, samas kui maailma kogu rahvastik jäi 1 ja 2 miljardi vahele. Ning ka sundrände vaates ei saa me rääkida päris pretsedenditutest aegadest. Kuigi eri põhjustel on põgenike arv maailmas kiiresti kasvamas, jääb see endiselt alla teise maailmasõja lõpule, mil mõnede arvutuste kohaselt oli sundrändajaid ligi 175 miljonit. Peaaegu 2 korda rohkem kui aastal 2020 ja maailma rahvastik oli toona 3 korda väiksem. Pigem võiksime me rääkida hoopis rändekontrolli ajastust. Erinevalt 19. sajandi teisest poolest või 20. sajandi algusest on riigid tänapäeval märksa täpsemalt määratlenud, keda ja mis alustel oma territooriumile lubatakse. Samuti on sellealane järelevalve märksa tugevam. Aga võib-olla võiks nimetada tänapäeva hoopis mobiilsusajastuks. Rändamine ei tähenda enam oma lähedastega igaveseks hüvasti jätmist. Meil on märksa suurem voli ja võimalus proovida lühiajaliselt elu võõrsil, reisida ja kogeda uusi asju. Niisiis, head mobiilsusajastut meile kõigile. Vähemalt sellele privilegeeritumale paarile miljardile.